Samal, jawar jamǵırlarda biyganalastı. Ózińde ózgerdiń, tán al, hámme jetilisken dúnya qaraslı. Dińkesi qurıdı sen mingen tawdıń, irgesi kómilgen arnalardıń da. Aǵısı qalmaǵan, ór edi aldın, hátteki quwanısh jarmalardıń da. Turdıń ba padanı kútip jaylawdan, ılaqqan ılaqtı qayttıń ba izlep, sıyır ketip qalıp baylawdan, júrmesin birewdiń eginin múyzep. Zaman ózgeredi, ózgerer adam. Jeńgeyler umıtqan sendey sadanı, dúnyaǵa qaytarıp bere almas zaman sendey balanı-áy, sendey balanı. Endi bil, basıńnan ótpeydi olar. Qolıń bosamaydı telefonıńnan, adam bala bolıp bir ret tuwılar, shala bala bolıp óler sońınan. Kerek emes qolıń jetpes juldızlar, ıshqıńnan ber maǵan, júregim jansın. Seniń dawısıń moynımdı burǵızar, janımdı bir alsa, muhabbet alsın. Al sen berme wáde, bermegil azar, qızıqsız mal-dúnyań ózińde qalsın. Sezimler emes ǵoy sawdalı bazar, janımdı bir alsa, muhabbet alsın. Seni maǵan báhár sirá bermegen, kútemen gúzdegi saǵınısh paslın. Men seni, men seni jaqsı kóremen, janımdı bir alsa, muhabbet alsın. Arqawlı ómir, gúlleri tikenli, jolları shańlı. Soqpaqlar tutasar ne birden ne bir, bólek táǵdir berer shayırǵa Táńri. Keshe gúl táp etken dilbar búgin, bálkim, saǵan asın shámenzar eter, poeziya jolları súrginnen súrgin, shayırdı bir jaqsı sózge zar eter. Qashan ańsat bolǵan shayır xalqına, izbasar júrgen joq elinde biyǵam. Esennen mert bolǵan jastıń parqına, barmaymız sol kimniń nırqına sıyǵan. Shayır bolǵanıń hám tajı-taxtıń, hám de musallatıń baxtı qaralı, alǵısı tayın tur saǵan xalıqtıń, yaki uw salınǵan doslar sharabı. Sholpan atılsa, ya Máshirep asılsa, ne boldı? Bendege ólim miyassar. Al endi sóz múlki darǵa tartılsa, ornın Táńriniń láǵneti basar. Dúnya kórkem edi insanlar menen, al adam kórimsiz poeziyalarsız. Berdaqtıń ornı teńizden tereń, biz jasay almaymız Ájiniyazlarsız. Nusqawlı ómir bul, qıstawlı ómir. Uzaq jasaǵanı kimgedur sábbi, asıǵıs bolsa da mazmunlı, shúkir. Gózzal táǵdir berer shayırǵa Táńri. Basqa, dini basqa kisiler dilmashsız-aq kewilimdi túsiner. Kimdi máńgi kóteredi usı jer, bári waqtınsha. Denesiniń aq-qarasın bólmey-aq, jasar edik esiklerdi ilmey-aq, qurıp ketsin, dúnyasına kúyme tap, bári waqtınsha. Doslıq kópir buzılǵanda jatlasıp, bekkemleydi bir adamlıq qatnasıp, bir kún qalar hasılıń da tat basıp, bári waqtınsha. Ey, adamzat, ǵáplet basıp kózińdi, jerde júrip jatırqaysań ózińdi. Tegiń bir ǵoy, ózgertse de júzińdi, bári, bári waqtınsha. Háwijine shıǵa almayapsız. Eń sońǵı bútken, eń sońǵı bútken qosıq «Sahra qarawılı» degen ataması. Qumdı qarawıllap átirap qıraǵı, qollarında jaba, tırma, shanıshqı. Tún be, besin be ol, hátte suwaǵı, qumdı qarawıllaw dárti hám ıshqı. Ol hesh seskenbeydi, jalıqpas qorǵan. Aqshamǵı jawlardan, ańdı qamaldan, sahranı qorshaǵan boraǵan torlar, báhárgi dawıldan, gúzgi samaldan. Saradan ayaz bar, shıdamlı bekkem. Uyıqlamay qorǵasa tarqaydı sheri, bulttıń selinen, qıstıń qarınan qorǵaydı tayına bir elewishleri. Ol jalǵız qorǵaydı hátte sońǵı dem, shekinbes ólimnen, qartlıq zańınan. Biraq ol qorqadı, qorqadı átteń, qumlardıń altında aylanıwdan. Baxıtlısań. Qáytedi sol baxıttı sarqıt qılsań, áyne házir bárinen jaqın óziń, tıńlaysań ba, dárt tógispek bázim qursam. O, báhár, sen joqta kózim ne kórmedi, birewler bir sóz ushın mıń jerledi. Bilgenim, jerden shın dos tabıw múshkil, barlıǵı aspan kibi ózgermedi. O, báhár, pám daraǵı quwrap atır, tulǵalar qábirinde shırlap atır, kózlerine may pitken ata biyzar, ólgen ákesin ábden pullap atır. O báhár, hijran quydı suw kezeme, ómirlik sabaq boldı bul másele. Ele sol shıǵıstan kún shıǵıp tur, ketkenlerim aylanıp kelmese de. O báhár, janar bir kún haq shırası, qaraǵa buyırmaydı aq tań ası, hesh birin kórmegendey kóz jumıwǵa tabılmay júr biypárwalıq vakcinası. O báhár, sen báribir baxıtlısań. Juldızǵa kózimiz qızıp edi. Sóylesip, kúlisip, tańǵa deyin sezim uyqımız buzıp edi. Ertek pe, ne ózi qızıq endi? Bilgenim, bilgenim aramız úzik endi. Bir waqlar kóksime sıymaǵan júregim bir tek sızıq endi. Wa, bul jollardıń bası qızıq edi. Bul jollardıń bası qızıq edi. Epigraf S. Sırǵabaeva. S. Sırǵabaeva, Sırnazar. Bul jollardıń bası dım qızıq edi. Qızıqqa kóp malındı gúzdiń lebi. Báhár, jaz háwes etken shırayıńa talay jigit kózlerin súzip edi. Poeziyaǵa jigit kóp kóz súzerlik, birazı júr úmitin úzip endi. Soqpaǵıńnan aljassań qarıs derlik, awdarıp alıw múmkin erdi. Er-turman tabılardı mına jurtqa, er jigitsiz qılmaǵay Quday eldi. Jazılmasın degen sóz jazıladı, aytılmaytuǵın áńgime aytıladı. Sóziniń mayı bar da, duzı joq, námártlerdi túbinde ań uradı. Túymedeydi túyedey etiw mázi, ondaylardı mına jurt qatıradı. Biz isengen bayterek gúz kelse de, sarǵayıp tógilmeydi japıraǵı. Eskilik, eserlikke kónbey júrdim. Kónbegende qáytermiz ólmey bul kún. Qarashıqtı aǵartıp taslasa da, júregimde qaytpaydı páti nurdıń. Jaman aytpay jaqsı joq degen xalıq, tań da atpay qalmay ma bizge bir kún? Saratannıń hásiretli hújjetleri qaltasında ketpesin juwǵan kirdiń. Úyińde isleseń de kisilikti, el-jurtıń maqul kórer kishilikti. Poeziyaǵa kisilik artıq etpes, minez kerek, márt kerek, isi mıqlı. Qara bastıń qayǵısın jep júrgenler, lawazım, ataq bolsa kishiripti, arın satıp quwanıp mingen atı, kisilik biyiginen túsiripti. Áy-háy, qanday edi-aw bul jollar áwelinde? Saǵınaman qaramay kúnge, túnge, óziń ediń sırlasım, jırlasım da, tuwısqanday edik ǵoy bizler birge. Biraq házir ózińdey jaqın qayda? Samal bolıp, samal bolsa kirip keter bári inge. Qushaqlap, pıshaqlawǵa tayın turar, iseniwge boladı endi kimge? Áwelinde qızıq edi joldıń basındı, joldıń bası. Kimniń qanday bilmeymen kózqarası, jurttıń gápi deytuǵın ata jawǵa bendeniń qalmas eken hesh ilajı. Bárine jetip atır kózim endi, bul jollardıń bası qızıq.